Esta planta la voy a empezar haciendo algunas flores arriba y abajo de la orilla de mi maceta. Ya que tengo las flores que me gustan, voy a hacer algunas hojas alrededor de ellas y también van a bajar de la maceta. Todas mis hojas van a tener el mismo patrón, una línea por en medio y la mitad va a estar coloreada. Ya que me gusta la forma de la planta, voy a hacerle una maceta y decorarla. Estas son todas las plantas que dibujamos el día de hoy. Espero que hayas disfrutado este video. ¿Qué más te gustaría que te enseñara a dibujar? Déjamelo en los comentarios. Por ahora, no olvides suscribirte y darle like. ¡Chao!